Чанайлар аалы республиканың ыраххы паза кічіг аалларының пірсі полча. Пу кӱнде мында 20 азыра ла кізі чуртапча. Кічіг палалар ӱнін испессең дее, аал кире парир. Итсе дее ӱр ниместе пӱдірілген туралар парох, че олар санығ ла. Ӧӧнінде мының алнында ағастаң киртілген чурттар харахха тасталча. Хайзы пірсінің ыс хаҷанох сыхпинча. Пу аалның иң улуғ чуртағҷылары Сагалаковтар сӧбірезі. Георгий Николаевич тыл істенҷізі полча. Кічіг дее полза, Илбек Адалығ чаа тузының аарын кӧрген кізі. 10 частығдох мал тоғызына кірген. Колхозта, соонаң совхозта 40 азыра чыл тоғын салған ол. Георгий Николаевич сӧбірезінде очызы, чалғыс оол, улуғлары читі хыс амды чоғыллар. Хада хонғаны Клавдия Константиновнанаң пис пала ӧскіріп, чуртас чолына кир салғаннар. Сағам олар ікӧлең не чуртапчалар. Че пала-пархалары улуғларын ундутпинча. Итсе дее ағаа-ууҷа постарына сыдынчалар. Сӧбіре пазы чайғыда отта тоғынча, хада хонғаны даа пос одырбинча. Інек саапчам, інек тутчабыс, інек саапчам, пызаа суғарчам. Таңахтар пар, таңахтар азырапчабыс. Азахта ағырза, холда ікі пала, ікі ағас мең. Ағаа тіреліп пас ӧрчем. Но анда полза, вот, всё, тастабызам, паза ниме тутпассым. Опять сразу тастап полбассым. Ана андағлар олар, аалда чуртапчатхан ипчілер, постарын аябастар. Клавдия Константиновна ам даа тӧк иирче. Мының алнындағы тиріг ағаа уғаа туза. Андағларны сағамғы туста музейлерде ле кӧрерзің. Сагалаковтар сӧбірезінің уғаа чахсы кибірі пар. Ирепчі, чайаачы оңдайлығлар. Ағаа баяннаң ойнапча, ууҷа сарнапча. Чурт ээзі кӧг тириин кӱнде холға албин полбинча. Іди ол кӧңнін кӧдірче, ананаң кӱс тее алынча полбас па? Ирепчі чуртаста даа піди ынағ тудынып чуртап парир. Ол всё время тоғыста ла, тоғыста ла. Как иртен турып алча, харағға читіре ол тоғыста. А мин палаларымнаң то собраниеға хығыртыпча, то Малая Арбатса парчазың, то Порпетсар собраниеға пар. Чӧрҷең полғам. Сагалаковтар сӧбірезіне узах час пазарға алғапчабыс. Хазых часкалығ полыңар. Амғы ӧсчеткен тӧлге тізең, олар турыстығ кӧзідім полчалар. Оларны аарлап улуғлирға кирек.